Юмахри ҫунашкасем Ҫӗнӗ ҫула вӗҫеҫҫӗ. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра ҫак ятпа йӗркеленӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Унта вун-вун ҫемье алӑпа ӑсталанӑ ҫунашкапа паллаштарчӗ. Юр кӗлетке, сысна, кӑмака тата темӗн тӗрлӗ ҫуна ретӗн-ретӗн ларать. Ал айне мӗн лекнӗ, ҫавна усӑ курма тӑрӑшнӑ ярӑнмаллисене хатӗрленӗ чухне. Хутпа ӗҫлекен те, пусмана хута яракан та пур кунта. Ҫапла саккӑрмӗш ҫул ӗнтӗ хулара ҫунашкасен конкурсӗ иртет. Заявкӑсем ҫулсерен хутшӑнса пыраҫҫӗ. Пӗрремӗш конкурссенче эпир 5-6 заявка йышӑнаттӑмӑрччӗ. Кӑҫал 30 заявка ытла пулчӗ пирӗн. Анчах та вот 20 ҫын патне килчӗ хӑйсен ҫунисемпе. Хӗлле ачасем чирлеҫҫӗ кӑштах. Ҫак конкурс пире мӗншӗн кирлӗ? Хӑвӑрах куртӑр, амӑшӗ, ашшӗ, ачисем пӗр ҫемьепе килнӗ. Ачана пӗрле амӑшӗ, ашшӗ ҫемьепе пӗрле ӳстерни питӗ паха, ҫав хаклӑ. Ҫемьере вӑй та, ӑсталӑх та пулнине Алина Федотова та палӑртать. Петр ывӑлӗ юмах итлеме юратать. Ашшӗпе амӑшӗ унӑн кӑмӑлне тивӗҫтерсе кӑмака ҫинче ларакан Емелина сӑнарлама шухӑшланӑ. Воспитательсем пулӑшнӑ ӗнтӗ. Клубра. Хамӑр тӑрӑшрӑмӑр мӑшӑрпа пӗрле. Ку персонажа тума укҫа парса нимӗн те илмерӗмӗр. Пӗтӗм япалана килте тупса. Яблоковсем ҫывхарса килекен ҫулӑн сӑнарӗпе куракансен умне тухрӗҫ. Алексейпе Илья сысна ҫурисем, амӑшӗ вара кашкӑр. Аякра мар кунсенче вуланӑччӗ юмахне кашкӑрпа виҫӗ сысна ҫури. Ҫавна кура ҫывхарса килекен ҫула халалласа ҫавӑн сӑнарне тӑвас терӗмӗр. Анчах та пирӗн икӗ сысна ҫури кӑна сиксе тухрӗ-ха ӗнтӗ. Виҫҫӗмӗшӗ шкултах тӑрса юлчӗ-ха. Тепӗр чух тухӗ-ха тепӗр. Яваплисем пурте конкурса тӗплӗн хатӗрленнине, апла пулсан пурте маттуррине пӗлтерчӗҫ. Килнисене вара кашкӑр туспа тилӗ юлташ темчченех савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.